SS an áit sin bailile Chláir na Gaillimhe rugún seo me ceirascóil bliana ó hen agus tá mé mo cónaí seo ríomh hen. Go bra, ítach. Agus tá teachín hála sin bhí ní tú rom faoin teach. Tá an seanteach tá sé céad slacht sísan sin ar cúil. Agus tá seán na gcónaíocht ní rent ceantaíní ar. Bhí teach ceantaí bhí an, te. Agus mé se be gobad ar a tí fad ó méocht denna cinnta tíocht ag tíadóireacht. Well, cuimhne slumsa go bh mo éair chuir chun díon ar fadá. Bé. Agus cáhhair se an tí. Bhíh sé fás ar an film. Dásach sé ar an film. Cruineacht nó rai. No, ní cruineacht nó rai. Bhí an tíní seoir le haid tíadóireacht. Ná óirnan agus cuirce níor sé cumá. Agus ruirí a sinníon le cecho minic is ruirí? Well, bheith go leor PC ní bheith sé cabhrúir béidir leathan teach tíomháin, le tíomháin, blianháin, ní bheith sé lug dianta sem líon céanna bhfuil sé. Ní go hindúil ní bheith sé dianta sem. Ar an táire a bheith? Nuair bheith an aige nó le lína gíomhre a maith neamsir réasanta. Agus bhí mór leagaí sa gláán? Bhí seachtar a gcinán cearar mac agus trúr difur. Cearar madéir agus trúr Cailíne. Agus ó híomh na Ghaeilge car ólamship bhar go Ghaeilge? Well, bhí Ghaeilge ag maithir agus ag mBaile agus muid fá sús agus an sin ar hasmaidir scail bhí Ghaeilge ag an muinteoir scaile agus bhí sé leabhar Ghaeilge bhí a láirte gcónaí sa scail agus ní cuimhne lumis nó go faoin céad muinteoir a bheith go Mrs. Cullen. Ní sam faoin Ghaeilge tá ceappa go Ghaeilge go freisin nach. Níor bheith ort mór an áir céad go bhfuil bliain. Agus cén tábhair a bear leat le bhí tú? Bearlam mets go maith na met fadá. Henne sé go maith gom. Ramúntir maithe le machta? Bhí tomátá bhí sé go maith. Agus go leis ag do tuismitheoirí car bas do chuid tuismar ar bas an ceantar seaid? Well, má éair rugadh sa bportach seo carta 2000 an áite agus tháinig má éair an sin seo an áite tháinig mar sheanmháthar an teach seo ísan seo. Agus fear méthir an áite agus so mBaile sin bu san spideal mBaile. A méoch sé be tuairt cuairt ar a spideal? Ó go minic, ja. Sa saoire? Sa saoire, le líon na léanta síre. Ní rá nó uncle agus aunt ní rá an gáil cearra nó. Well, bhí Cailín tá sé an na gcónaí. Bhfuil go deas ionta. Tá spideal go hálainn? Ja, tá sé. Go leorhadí deas an. Agus go leis ag scoil a bhfuil na sagart múna agus mar réalta ru sí sin ag scoil? Ní roiin mar réalta. Bhí hagadh an sagartisteach ní hé sin is an gan mórrán bhí be sé an bás in rasamidir scail. Ach an sagart eile bhéoh sé teacht chuile seachta. Mar siad go maith cin an daoine? Bhí sagartiste bhí an agus ach ní mór an ní sé sin an mór an Ghaeilge labhairt. Ní rá? No, tháinig ára mór ar an scéal nuair a bhása an canan ó mórrán. Bhí sé sin Ghaeilge sin a bhfuil me go mbeadh sé sheanmháthar an Ghaeilge agus a méarlaige. Agus nuair a tháinig an sagart sin béarla lug. Agus chuile sagart in dhí sin
ná bhí Ghaeilge chuideach á réit ach mar dtíad bhí an eflin méirlinn ar a háiríú go dtí an Ghaeilge na béle bhíh si a láir. Ní bhíoch an taflin I láid in amíoch ag an am sin míoch písa? Bhí seán sús go níideag 60 síondacha nó harta na blianta sin láir na seachtaí. Agus an láideanna bhí sé go dtí. Agus le a chuid le a chláán leir tú Ghaeilge lob a gúnaí? Leir bhí tá máirin se bhí sin seán tá sé mínis bhí agus Seán agus Joe leir Ghaeilge lob máir beag nach a gcónaí agus Seán leir an Ghaeilge leis freisin agus Joe. Mar se eisteach chuid spéirle leir lob? Mar gon le a cleachtad? No, ní bheith agus tá Joe pósta chalíonn leis blachaí agus leir an Ghaeilge le a gcónaí. No, ní bheith an cuítá sin is tú leir béarla agus Ghaeilge. Agus nar a bhí sé go fás níos an bhí sé go brangásar Ghaeilge lug a leir sé? No, níor sé Ghaeilge lug, níor sé Ghaeilge lug nó. Bhí sé andeachar Ghaeilge lug leirt bhfuil sé nuair bheith chasta le cuasan ná ní bheith siad sítan i leirt Ghaeilge agus chá bheith leirt béarla lo bhí réanús. Sin nar a bhí tú níos óige ba? Nuair bhí mé níos óige freisin, sé. Agus amíoch sé be go le an afrin chuileúnach? Chuileúnach, sé. Ceachar an tafrin ar na féadchaile tíomháin agus tá rá. Bhí sé tíomháin agus na féidir tíomháin agus bhí staire sús na staireann sin bhí sé meascaithe an staire tíbhistí an doras bhí sé féidirgus marráin agus bhí sé mar sin gur fós mise in 1970 ach pegin nuair tháinig síiste fuaimid sa síán céanna agus tíomháin dar sé bhí sé garú réir chéile má bhí marrá bhí cabhar ben I teachta nó níana leis na fér ach ní gáach na fér sé in aice leis na mrá ar a bheith. Fatís orm. Ja, sin an chuí bhí seach dar sin nuair a tógiún sépéal nuan sin lár 1965 agus tá siad a beascíonn sin tógiún. Ja, tá siad. Agus le a chéad chomínach an cúnach de chéad chomínach? No. Gné leis nó ní cíimnach le mé. Cíimnim ar sin á rééis, ja. Ar a lá deas agaí? Well, ní ram mór an díanta fítí ní bhíoch an parties an nuair atá bhíon snis. No, nar bhí muid réalas na sépéal ní bhhaile fuaimid agus ní bhíoh mór an tímúir sin. Agus iníonn tú rom faoin feirm a bhí agaí agus an obair a bhí ar bun? No, bhí me ahar film meascaithe bhí an ag an agus beag an chuí chéanna ar fud an bhráist I lug. Sús go dtí nuair bhí mé fásús bhíoh muid ag obair ar an film agus bhíoh fataí agus cairce agus bítas siúcra agus bhí sé meascaí agus bhí muid chuid smó gan méidir bhí bíd I gcaiche bhíoh sé fás ar an film. Agus an síoldáirí im sin is dar an filméireacht an sin freisin déidir na daoine bheith chur an meascaháin bhíocha a chur go dtí bhú daoine áirid be déarmid ag beithí
dar siad go beithí agus fear glas. Díine le bhí beidir na filmí bhúin sin bhí siad chur bítas nó fataí ach de réir chéile bhí líon daoine bhí chur rudaí agus leidú agus is beag duine níos a chuann beidir bhfuil comhaine gur chuann siad ornan barely agus couldn't comhaine ornan na gcónaí ach tíimú sin níos beag fataí níos a chuirtar san áit. Well, bhí sús go cúpla bliana hen bhí garí tá mé héana éirí san feileméireacht inis le tá mhacha ag feileméireacht agus dar sé sin go dtí an baine tá sé i díal baine. Well, da bhí sé dar mé héana sin has mé níideag 75 sílam agus tá mhacha inis agus gáhach bhín sé sin i feileméireacht inis freisin. Agus sin faoi sin an tathú a bhí anna a chuil tú leis an bheidimóireacht déireachta Ciorcal obair bhí gceiste bhí leis sin. Well, sús go dtí sin bhí sé measca bhíon ní an praisnaí go má agus bhí rudaí go ní an praisnaí go má. Agus bhí blian amháin an na 74 sílam agus hit an tóna san na praisnaí lu go beithí í nám. Ní fá price ar bethirm fe blian amháin agus dar sin sin bhí muid san tháinig mu stesan go dtí Eorp san am sin agus thosan rudaí fásaú an praisnaí fásaú agus so i réanús ní raibh sé rómha ach bhí me caiinte sin feileméir seo agus bhí cinál mar dearg bhí breanúir feileméireacht ní raibh mórán go le breanú faoin feileméireacht bhí na praisnaí agus so dúir sé cin fan nach teintú i díal baine cin fan an díal tú so thosa mé go luúin í sin i bláán le mo láimhe i bláán beithí fear gábhlíonn na 3 bliana chuir mar steachine linn sin agus sin an chuítá me óhéann tá mhachaní ana men ní díon mo bhacan is agus so tá mar seaití gas. Bhí sé náma gom, bhí sé náma. Did a cínsa leis sin é. Agus dúirt tú an sin bhfuil daoine álanis agus ní mór an fataí a chud acu níos mú agus céir a cheap an gapan tú gur droch rud sin nach bhfuil daoine a gobad leis náidir níos mú. Is mór an trúí ar bhealach de réir mar bhí an síla garú agus an film rudaí garú ag an nám ma dtíar a chádal bhí sé an deacair bhacht níos mú d'amach tú chur fataí nó an áilsí bhead chun tarthórann sin chacht na háilsí bhead bhfuil sé bhí an seancéirt leis an capal agus rudaí mar sin agus réir nóair a tháinig an tarthóir dear bliagann de tearú leis freisin bhfuil sé agus so is mór an trúí mar isteach go dtíon sipanis agus ceannacht fataí agus cobáistí agus chuil rudéile bhfuil sé agus bhíh si in lugaí fás ar an film fadá. Ná is mór an trúí sin nach tá sé an deacair na chuineáil leis an na fataí go trúide mar sin óké tá bheith duine an gáirí chuach tá se bhfuil sé níl sé go éascus bheith sé go déasta amach mu an níl sé go éasca tá leor obairán. Agus luú
tú focail sin trancéireacht capal a bheith? Tarthorn it will say yeah. Agus bhí focail eile sin beatis. Sugar beet. Ó sin sugar beet. Ru sé sin deacúd le chud fás? No, we glór obair an will say be glán an nuair could you it's more than true go where she'd ré leis mar an nuair bhí muide plé leis agus súscadí in seachtaí nó beidir níos dearnaí bhí in glór mechanization mar dear a tháinig isteach chun cabhrú leis an glán an sálathar an na weeds mar dear as nuair bhí sé fás agus an sin tháinig cabhrú leis an innilt a bhí an agus bhí sé ná dhéanamh leis an tractor bhfuil sé agus an baintean bítas an rud céanna bhí tháinig innilt isteach agus bhí sé ná bhaint agus thábhail sé sin go leor obair nuair bhí sé sin le mechanized chuú stop leis for siad ré leis an na monochrán for siad ré ceannaí dúm ar dús agus bhí sícíonn sin agus for siad ré le sin agus ba bhín droch ní raibh sé go maith na feirméirí mar bhí sé an crapán mhaithe bhí an agus for siad deire leis. Agus a gceapann tú go síl na feirmóireachta ghfuil a bheirt seinteige ghfuil sé cinál deacúd inis le heismar a bhí. Tá sé an deacúd bhfuil sé tá sé bhfuil beagnach chuid smú ní faoin géad gon méid stoffa cuirtar agus dir beithí agus feol teinte ar bach ón tír agus tá tú brathir don tír brathir na margaí na tír eile bhfuil sé. Ná tá rudí réasant amach bhíon blianta ní bhíonn sé go agus a bhíon blion roimhe beidir agus tá an fés ar a ríis ach bheith sin níos fearr amach sé an cinál mar dear an price cinál guarantí a go an price an chuile blion ach níl i bhíonn sé úntaí titin sé agus titin an túnas an mar go mar dear agus na bhí sib níos óige agus sib ar an bheireann bhí túrach ru rins an bhí agaí a múla agaí múl múl nó ní ra múl ní rá cap le bhí an a gádaí ní rá an asal agan an sean is bhí gá capal ag methir an chuid is mó gan ná agus bhí capal ar chuile film beidir féidir a bhí sé bran ar an 6 an film. No, ní roiin múl le chur be an seo. Agus ó híomh an lasúchan, cin cinál lasúchan a bheith si agus a dead na crapaí? Well, bhí an lasúchan san film bhfuil sé na beithí, tar éis na beithí agus cheannach siad lasú freisin chuile ní rá neiridir leú a chuir amach an úr sin agus atá inis agus thagah sé i málaí bhí páis agus phosphorus agus ammónia gá measca tháina dhéanamh sa scibáil tháinig sé málaí mór a go gáchéad sin hartar céimiid kilogram 100 kilogram mála bhí sé málaí móra. Well, hartar lecéad acra.
Agus bhíoh sé bh gobad ar a bportach. Bhí tá portach agin agus bhí mu gobann sin haine an portach lein. Agus bhí methar bhíoh sé bainte mún agus bhíoh muid scar mún lein agus bhí han taime gin ar an portach leis na ledóga cuireán agus portach floch lína chéile ag taréis an díineir. Agus nuair bhíoh na leid beidir tam le cáint taréis an díineir. Dólach mu an tí ar an portach agus dheofah mu an tuisce as an portach agus bhíoh tíine gin ar an portach agus ag an ámh sin agus beidir óh bhí gin freisin agus so bhíoh sé go deas. Bhí picnic agin chuile lá ar an portach, ja. Go hálainn, so cinál óh agus dhéanamh sé té. Ja, dhéanamh mu ré, ja. Mór an agin ngách an chlána le ngách tú héinsa rá. Well, ní bheith slú mór mar sin an beidir bheirt bheitchin testáil le scar an na múna. Beidir dámacht dú tábhailte níos stearnaí nuair bhíh sé trimú gomach bheith níos mú daoine testáil beidir. Nuair bhíh an mún, dá bhaint ní bheith testáil beirt. Agus anam ru cinál foclóra le chuirsís a dhéanamh ar an bhún a bhuga hímpel a chud bunas cían cinál. I grógan na múna. Ja, grógan na múna agus nuair bhíh an gróga acrógin sin íana ceánaí smú. Hartar sé ar seacht fód múna i gróga agus an acrógin sin bheith beidir gáirid. Agus an sin íana síáin an sin níos nuair bheith sé trimú níos fearr ceann beidir mu goach ceann níos mú ríist léarmid agus síáin. Agus an sin dúcháin an sin nuair bheith íana cinál ceann crín beidir goach lán nó leil chár capal léarmid dúcháin. Agus dágan sin trimú. So hiúrap mai iadin sin gnáam hiúra sé bhile an mún leis an capal. Agus ní stearnaí sin bhíoh tháinig loraí na blianta deire tháinig loraí agus hiúra siad san bhile. So nuair thug sé bhhailinn sin bhíoh Now, an cabhrúir dá muid an eiceil ann an chláir an seo agus tá an portach an eiceil ann an chláir agus san gíomhre nuair a hagan na tiltte is cynnyllum dul tír ar an portach i mád le maiair ag tógadh le múna bhile. Agus bhí sé hartar 2,000 nó 2,000 go le siar i tró le chuirib. Agus bhíoh muid ar mád agus ní raibh life jacket ornach an irid. Agus ceithre an srá mór an agus sé beidir mád. Ó nó bheith mai iad agus mé héin sin ní acha mu déan duine. An srá an current. Ní bheith mar bhí sé dul ar an talla a bhí an tiltte ar bhuiile sé. Ja. Ní bheith sé ródáin beidir an gilóráte bheach. Hála sé sin rih an dréála rinnehain na cuigadaí. Fuair siad réile sin isce? Ní bhhair ach ní hálinn sé go minic agus a bhí sé tarlú ag an nám sin. Sús go dtí na lár na cuigadaí. Détá an tileáil lár an saora, agus tháinig sé lár an saora. Is cumnelumm an úr sin is bhí sé hartar lár na cuigadaí cheapin mar bhí bhéin hartar os cín déim líana beidir. Agus bhín is mé stis mád leis agus gíre an bar an fér an coca fér
bhí os cían isce, bhí sé gur hábháil agus sinna bhí sé déanamh, bhí sé thógah sé an fér, chuireadh sé an féiristeach sa mád, agus thóg sé síos go dtí an bóthar ard, bhí an bóthar cinál ard, bhí ní tair ná an tuile bhfuil sé. Agus Isce le a bhí hímpel. Isce lug, ja. Agus bhí se floch stoi go se floch. No, ní bheith an fér a bar an cocha, ní bheith sé flá. No, a bhí an písa i dún an cocha, ach sé sin mílte. Agus an obair chrú a lug. Obair crú a lug a bhí an, ja. Agus cin cinál bád a bhí an cinál. Bád le dúirtí fleis bat an bód sorb. Bhí siad díanta go speisialta le haid talla I mar geall an bheith an tuile beidir an airde sin nó níos airde, ach bhí siad tún fleis a bhí arb, agus bhí siad díanta go speisialta cheapan le haid talla bheith an tuile arbúil sa. Má ní sé dulród dain. So tá sé sin luga míis bhil sé na báid sin. Agus in íonú tú rom faoin afrin, mé sem go le gin afrin chuilerónach. Chuilerónach, ja. Agus cechar se sin chaine se leat. Ja, bhí ní an stróbhán, bhí chuilerónach ní se cosú leis na léanta tá níos nuair atá níl nar daine dal ag nefrin, after bhí chuilerónach dal ag nefrin ag gnáam. Agus ru na fit a tí bháin agus na rá. Bhí na firirtí bhí fatis ar measca I dhéanamh sa sépéil a réanús. Ach bhí stairin sin tíbhtí an doras stair mór agus bhí firagus marráin. Agus de réidir chéile réanús bhí cabhar banna teachta náil go dtí an taobh na fir agus bhí sé garú beganíon mar nuair a fós mis sin 17 agus bhí sé garú ag an nám sin agus in sin fuinmid sépéil nó leún ceann sin go hartar 17 agus tóg lascail an ceanú in 17 agus bhí siad meascaí I luag agus tá áhain. Go bra ionta. Agus ó híomh an nulaigh fadó agus si bfá san níos agus stoi sa seanteach cé chuí míoch an nulaigh agaí. An nulaigh bhí dear an ní an nerid díanta faoin nulaigh má dear a tímó an efrin agus ní rát tímó sin ní hen nerid sin ní mór an bruntainna sí minic dír gasú arm san is cin á bruntainna sa fuirtú lein nulaigh agus bhain sé scrúdú níte mé breag dó mar ní mór an bruntainna sí fermid beidir de lín san le Santa Claus siad I dúchar má bhhar bhí sí ní an na pínaí rá farsin ach siad a hiúr ceannach sí ná péad stocaí nó handkerchief agus beidir ar chocolates. So ní mór an nó breagán is ní ras. A méocht do bháid a méocht sí a bácail? Bhí óbh gcóna, ja. Bhí sé bácail rán smácus chuile lá. Ja, chuile lá. Ní ra nachras ar récha? No, ní ra ochras ar mar díomh. Bhí airgad gáin agus ní ra mór an airgad ag mó aithir ná ag mó bháir agus ach ní ra bhí ochras, ní ra ochras arm a riamh. Bhí samcéad céad cosú le ochras. No, ja, no, bhí mó bháir íonach sí bhí an measa ar leis an bácus freisin bhí si go mar cócaireacht agus maithir bhí sesin d'oibre sesin go cruúir an film agus bhí fataí agus bhí turnips agus rudí mar sin agus glasarí agin i gcónaí bhfuil is
agus sin an chuí. Agus cén tána a bhí do bhhaid agus de ahead? Seamus mé Seamus O'Connell mBaile agus móthar marad. Agus a mór an cléid agus de síogaí ag an am sin. Mór an Well, bhíoh go leor scéalta ná níteocht faoi síogaí á réid. Bhí cinál faitis ar an damach mu dosú sa bmhthar go cáach mu síogla ach dá mé ceirascáil bliana is agus níach mé an ganaríú. Sá ní dóilm go ach sílim go siad i gcinseach na scéalta sin freisin beidir chun cinál faitis a go orta go man napachú dal bhá. Sinné smí chuile amach. Céilíthe na tíige agus ceol? No, ní rá an idir má bheanan is bhí sé dúm bhíoh céilí agus ceol níos minice art bhí siad ná imirt freisin bhí siad ná an códaíon imirt agus an bhail an sílim. Ach nó, ní rá in hartan seán is sa baile seán ní rá aon duine ní bechan damsa san tí. No. Ó córtaí. Bhíoh méid gimmart córtaí a ceart go leor. Agus bhí glór córtaí na imirt leis na daine gnáam sin bheith nach í chuile teach. No bhí me sem bhíoh méid cuairtú cuairt húsan seannig cuairsan agus bhíoh méid gimmart 110 níl sam rimmer sé 110 díomh. Clifa deasa bhí an agus ní roiine an electricity an ag gnáama an erid agus a bhí me ní roiid gibacht le cúpla pín. Bhí me i me déagóir ag gnáam sin is sílim mar so bhí me gimmart beag nach glóirí chénta sem líon sin íomhre. Thaine an síl sin leat an síl gan an leictreachas? No. Níor thaine agus bhí baile seán is bhí sé beag an tíomhthír gon póráiste leog ar a tháinig is hart is méid chuige ceathar nó chuige na blianta sin. Fer an tháinig sé go dtíon chuid is mógan póráiste ach níor thógan nó an daoine an electricus an gnáam agus bhí sé déimlíon níidir 66 síl mánig se go dtíon baile seo. Agus cín fáin ar thuig si de? Cheap siad gur se ródaíar nó a cinn mar sin. Ní raon síach go bháin? Ní raon síach go bháin. Agus mé síime a tain a gcuirsaí sport, mé se beag mar sport? Well, bhí ní rimmer bheith peiríomh, ní roiin peil sa bhóráist ag gnáam. Agus níor thosa siad ag gimmart peil go dtí lár na 60 sílam. Agus an sin imánaíocht bhí sa bhóráiste seo i lug. Sús go dtí bhí gá clubán ag gnáam cearan mór agus baile chláir na Ghaeilge. Agus hit in sin ní an cean sa bhóráiste an tíomhseo go bhóráiste níor siad ní sé chláiriche bhfuil sad agus tháinig an rial isteach ná tháinacht ceadacht clubháin a bheith sa bhóráiste. Agus cháil baile chláir na Ghaeilge an enam agus tá sé cearan mór aon. So thosa cúpla leideann sin thosa siad club nó Pelle. Is na harta lár harta 1965 na mar sin 64. Agus sin baile chláir na Ghaeilge an club Pelle? Se. Ná dúirtú chuirtún ceistem céad bhí gimmert me líortha láimhe. Bhí pell bhí inad mé an eicla san náin agus muidir dá a scoil agus go minic bhí sé díreach letíh náin agus
go minic haich an líorróide mas an nán agus bhí bhíocht mit cáclach a bhí géireach an líorróide hortaiste agus bhí sé contráilte agus sin bégan gon cóir de cúntain sin bhí sé tógáil dreithid nó is na blianta sin lár na chuigadaí agus bégan dómhan ina de leagant mar gáil groise sa meach ar an dreithid nó agus thóg siad ceán nó agus an sin bhí an líorróide leach san nán as an ceán sin freisin ach bhí sé bhí clubán ag an nám freisin agus ceanna an cum an pellin sin ceanna siad páirc hir an eiclis an áitiad an chodáist inis be in gar go mágá tá seán gúnaí agus tógiú hálan sin agus bhí sé sin mar inad cinál bhí tarna níos mú daoineiste mar bhí sé dieta bheitsteán agus ní raibh ceán ar an inad líortha lábhe. So gáil daoine sim san líortha lábhe. Ach den sin gá bhíonn ceir bliain dia go hen hála go leor tháinig an tuile mór bhí maine Chláir na Ghailge bhí an nám bégur gon bóthar dúna bhí feicil seachtainna mar sin. Agus hála bégan gon OPW léide chuir ar an dreithid a ríist agus bhíon bála í an thógiúil san na chuigadaí sa meach a ríist agus bégan dó bhéh leagant. Achtar aonús bhí me sé agus cúpla le eile bhí an gcroch siad le leagant agus chuid go dtí ácíín ar aonad áte go dtí an áfik híos an ácíín agus rinmuid chun scéal fadaí anamh gear feirmuid airgad mhób. Agus an sin tógiú pinúir nó hartar sin seach blianta hen. Agus tá ceán agus tá teán agus so ná ní bhair mu in nóhan airgad chun íce lug áit nó a thógáil lug ach feirmuid ísach ó banca cinnt agus ach tá siadal a go máis. Agus an beirleat an líor slábha ná an amanaíocht nó céad a cheappa, céad an sport is fearleat céad. Well, ní an imanaíocht ró organise mar dtíorrá ag an nám. Bhí leid sean leid ag martinéir le leid óg agus ní ráin den ós a cían ceart agus cos leis níos nuair atá feicim húsa am gáchláán leis bíonn siad ag mirt agus tá daoine ag tréáil na ísanna i lug. Cos ag cinál céanna leis an péil tá si níos i lug agus tá má tá gábhlíon déag tá leid gábhlíon déag ag mirt in éan le. Agus tá níos mú go leor Robert dá dhéanamh inis le tréáil na leid agus tá seans má tá síime go táin tá seansa go. Ach ní raibh mór an go seansa an uair sin agus níor chuine me súsa. Tá seair go mór. Agus ceist eile ar sin na híimeis tá cinál statisticí am tra agus an teachraí agus tá sin san áit bhfuin faoi láthir agus tá thuirtead 8 míle séchead ach tí duine na gúnaíán ach méid na Cainteoirí leithúlatá tá sé ag dó faoin géad céir de dhearcha ar sin. Well, ní chuann sé mór an intas orm. Now, ag labhairt mar ní chuann mar tá sé mé féin is nuair bheith hartar beidir scór duine nó mar sin a bheith ag labhairt Ghaeilge lob dá chasan nuair chasan nómh
méormh agus tá Ghaeilge go leor daoine eile ach mar dtíar an ní bhéon an baint agam lob ach tá ag go bhfuil Ghaeilge acu. Agus an cuí tá daoine gobar ngáilimh agus cumar cén áite bhfuil siad ag gobar is béarla tá siad ag labhairt. Agus chuí chéanna sna siúpaí. Ná tá cailín ag gobar muití san superbhaile muin seáiltí Hughes as an spíide lám Ghaeilge léthe cónaí. Cáit agus tá Ghaeilge cí freisin agus is mála é bheith labhairt. Agus ach ní chun sé naontas orm nach bhfuil an dófin gaiad ag bhfuil labhairt siad Ghaeilge. Ná tá níos mó measar an Ghaeilge is ná mar a bhíocht nó bhí mise fásuas. Nó bhí mise dul ar scoil bhí an droch mes ar an Ghaeilge amach tú labhairt Ghaeilge. Bheadh daoine breanú síosart bhfuil is agus tá an síoláiríonn sin is tá níos mó measar amach tú labhairt Ghaeilge is. Agus bhfuil is you're able to speak Irish and tá níos mó measar na daoine go bhfuil tú ná é labhairt. Ach so tá fástachaí ar an sin ach ní chuann sé sin aontas orm nach bhfuil níos mó mór an fin géad ar labhairt. Cínte. Agus dúirtú an sin ar bhí tú sa fás níos ná mór an measar an Ghaeilge bhfuil is meas do cín fá nach bra an meas sin an. Well is dachar é sin rá. Is dachar ach is dachar é sin rá bhfuil is níl sagam Is dachar é rá. Ach ná le blianta an nús tá scoilnaí Ghaeilscoilnaí oscailt in seogas an siúd agus tá sinna gur fás a rudaí freisin bhfuil is na látáin níos ní féidir marrán is cén fá bhfuil go rá an drofes ar an fadá. Ach rud eile tá gur fás ar an scéal lugan is ná tíide ceathar agus réidir an do Gaeltachta. Bhfuil is tá seansig bíon daoine géiste leis na cliffií agus le go leor rudaí ros na rúnas rudaí eile agus tá an síime go leor daoine an. Agus tá sin ní ro sé sin an ar bhí miseóg. Bhfuil is agus ceistúáin ar nach chamid sin a héimeis cá bhecinn tú Ghaeilge fian tríocha cearcha chuig go bliain. Tá faitis orm tá sé fáil lag ar fud na Gaeltachta leog. I Connemara bhíon be breann sin torra sa a tháinig féin pí pápéir seo bhí me breann ar an sin ar an pápéir an siad ar an chur connacht an Connacht Tribune. Sin gur seachtain seo caiite sílim agus bhí na daoine nach bhfuil labhairt Ghaeilge hir lár Connemara. Bhfuil is tá go leor meas go háin daoine I teachtaiste agus de réir chéile bei an Ghaeilge ag fáil níos lige mar gáadar sin. Agus in chuí chéanna ócé tá tíide cearan agus tá réon de Gaeilge ach tá go leor daoine linn atá Ghaeilge acu agus ní bhreanna siad ar tíide cear ná ní éisní le réon de Gaeilge. Bhfuil is so tá be sé fáil níos lige ach taobh mór sin leis tá níos mó daoine ógus tá níos mó measach ar an Ghaeilge. So in cheapan héin chuir sé sin fás ar an scéal ach an mé an Gaeltachtáin a gcónaí bhfuil tásúlann go mbeidh faoin cantar seo tá sé fáil níos lige le nuair a dheofas muid maíos nuair a dheofas muid bás ní dóilm go mbeidh mór an teachtain an í a bheits ag labhairt Ghaeilge idir iad féin
So I ceapan go bén Ghaeilge ann ach ní bheidh siad ag labhairt ar a Ghaeilge ceapan éin. So dhear is deacair. Go bra,